Kalau betul mereka akan diazab oleh Allah, kita yakin. Kena azab sudah biar, yang padan itu. Kita sudah lah, kita buat kerja kita masing-masing. Buat dorong, panas nak layan kan mana? Ada 3 golongan. Jadi sekali saya kata buat reflection, cerminkan hidup kita, orang-orang di kita, dunia kita. Ada 3 golongan. Satu golongan terus-terusan buat salah, dia tak bisa belakang mereka. Satu golongan terus-terusan berikan nasihat, teguran mana yang boleh, tak ada putus asa, tak giba. Satu lagi golongan, kau nak jadi aku kau punya pasal, ya kan? Kau nak mati masuk lubang, kau punya pasal. Aku tak ada dari mana. Yang orang sibuk-sibuk nak kasih nasihat, nak terapkannya pasal sibuk sangat. Duduk diam-diam sudahlah. Kan? Dan sama dunia ini tak berubah. Pak ini sama daripada sampai sekarang beginilah. Ya kan? Kita lihat apa yang berlaku. Kita lihat apa jawaban yang diberikan oleh golongan yang masih lagi terus beri nasihat. Dia kata apa? Mereka mengatakan ma'dziratan ila rabbikum, supaya itu ada sebab dapat melepaskan diri ila rabbikum kepada Tuhan. Ma'dzirah ini maknanya ada sebab untuk kita ini tidak diazab oleh Allah. Bayangkan saudara, kalau orang-orang kita berhenti buat dosa, kalau kita ni pun berhenti kasih nasihat, semua orang buat tak tahu, akhirnya apa alasan kita nak kepada Tuhan? Kita nak cakap apa depan Allah? Bila balik hari kiamat, Allah bukan setakat azab mereka, Allah akan persoalkan kita juga. Waktu itu yang masuk neraka bukan mereka sahaja, kita pun ikut sama. Tuhan akan persoalkan, kenapa kamu tahu mereka buat dosa dibiarkan? Mana? Sekurang-kurangnya buat sesuatu yang di dalam kemampuan kita, tapi jangan putus asa. Itu ma'dziratan ila rabbikum, ini sebagai melepaskan kewajiban tanggung jawab kita bersama ila rabbikum, kepada Tuhan. Wa la'allahum yattaqun, dan mudah-mudahan mereka itu akhirnya akan bertakwa. Mudah-mudahan mereka yang buat dosa itu, insya-Allah kita cakap, kita beri nasihat, mana yang boleh insya-Allah kita sampaikan. Akhirnya mudah-mudahan mereka bertakwa. Itu kuasa Allah, kita mengharap, kita continue to be positive and optimistic. Ya kan? Kata kita lihat bahasa yang digunakan di sini oleh orang yang terus menyampaikan peringatan. Nombor 1, kata dia ma'dziratan, bahasanya ma'dziratan ila rabbikum. Ma'dziratan, ma'dziratan apa kita nak baca tadi terjemahannya? Uzur, bukan uzuran, maknanya lepas sebab untuk kita melepaskan diri. Ma'dziratan ada sebab kita dapat melepaskan diri ila, terhadap ataupun di hadapan Rabbikum. Apa benda Rabb? Tuhan. Rabbikum, Tuhan siapa? Kum ni maknanya kaum. Wa la'allahum, dan mudah-mudahan hum ni siapa? Mereka. Mereka. Kamu. Wa la'allahum yattaqun, mudah-mudahan mereka akhirnya bertakwa. Apa dia? Saya cakap ini yang mana cakap? Dia yang masih berusaha untuk beri nasihat, ya kan? Bila mereka kata kamu siapa? Kamu siapa? Gimana? Yang dah ucap, yang dah malas, yang dah nak kisah, itu kamu. Bukan kamu dah kata kamu. Mudah-mudahan mereka ni siapa? Bertakwa. Yang buat salah tadi, yang buat usul, yang tangkap ikan dari sebab. Tadi. Nomor 1,
putus asa, tak pernah kecewa. Berjaya tak berjaya kita serah kepada Allah. Itu tanggung jawab untuk diteruskan. Tapi kita lihat tuan, ma'adziratan supaya terlepas tanggung jawab. Bukan supaya lepas tanggung jawab kami terhadap Tuhan kami. Apa tuan? Bukan ilah Rabbina, bukan Tuhan kami. Kamu ni kalau dah sudah malas nak beri peringatan, sudahlah kami pasal. Kami yang penting kami lepas tanggung jawab, tak kena azab oleh Tuhan kami. Bukan macam itu. Tapi golongan yang terus beri nasihat ini dia jawab kepada golongan yang tak putus asa. Dia kata, ini semua untuk kamu juga, supaya terlepas kita daripada Tuhan kami. Kamu juga bayangkan secara, kalau sahabat-sahabat kita itu melakukan usaha kita biarkan, tuan-tuan, saudara-saudara pun tak nak buat apa-apa. Kalau kami ini pun tiba putus asa, akhirnya siapa yang kena? Tuan-tuan yang tak risau, tuan-tuan kena. Ini yang kami buat ni, bukan diri kami sahaja tau. Bila orang ikut, supaya dilepaskan daripada siksaan tanggung jawab di hadapan Tuhan kami juga. Sebab kamu pun akan terima. Apa tuan-tuan? Menunjukkan betapa kemudiannya hati orang yang ada iman sungguh dalam hati. Dia buat sesuatu bukan hanya untuk diri. Bila buat sesuatu perintah Allah dilaksanakan bukan untuk selamat diri sendiri, tak. Untuk yang berusaha pun selamat, untuk yang tak putus asa pun supaya terus bersemangat dan tidak putus asa, sebab mereka juga akan dipertanggungjawabkan. Ingat? Dari saya. Dari saya. Nak habiskan. Baik, saya untuk pilih ya. 165 mereka tetap lupa, masih tetap tidak ambil peringatan. Lalu akhirnya Allah selamatkan golongan yang sentiasa beri peringatan, yang cuba mencegah daripada kesalahan. Allah selamatkan. Tapi yang berlaku soleh pula, yang terus buat dosa, akhirnya Allah Subhanahu wa taala turunkan azab malapetaka ke atas mereka di atas kesalahan mereka. Apa kesalahannya? Dalam ayat 166, ayat terakhir hari ini, falamma atau amanu wa anhu, bila mereka tetap terus-terusan dengan sifat sombong mereka terhadap apa yang dilarang oleh Tuhan, qulna lahum, maka kami yang Allah katakan kepada mereka, kunu, jadilah kalian semua qiradatan khasi'in, jadilah gera-gera yang bina, jadi monyet, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini pernah kita Rasulullah SAW. Ada sebagian ulama ahli tafsir mengatakan betul-betul azab daripada Allah, dan degil, tak dengar kata, berikan peringatan pun masih sombong. Maka sebahagian pendapat ahli tafsir mengatakan Allah betul-betul ubah mereka daripada manusia menjadi gera. Tapi ada pendapat kedua mengatakan bukan rupanya jadi gera, tetapi perangai mereka terus membantu dalam diri walaupun rupa manusia, tetapi perangai, sikap dan watak mereka tidak ubah bagaikan gera. Alhamdulillah. Saya ada capture sikit. Saya bacakan sikit pertama. Saya rasa indah bahasa Profesor Akar dalam tafsirnya pada ayat ini. Dia kata, ini pasal kedua ni ya. Ayat ni dia kata, kita dengar apa yang almarhum Kiai Akar mengatakan. Burung, kera atau monyet mempunyai perangai sendiri yang lucu. Apabila dia dipelihara dan dipasukkan pada satu pautan, bila monyet itu diikat, maka tiap-tiap orang yang lalu lintas di hadapannya akan dicibirkannya, dicibir. Siapa je lalu depan dia, muka dia tak naik semuanya. Semua orang yang melihatnya disangka dia musuh. Dia tak percaya dengan satu. Siapa yang melihat musuh? Mula saja dia melihat orang,
dia sudah menggerak mengajak hendak berkelahi, lalu taringnya diperlihatkannya. Tapi kalau dilemparkan makanan, wah, bukan main cepatnya mengambil. Walaupun yang memberikan makanan itu orang yang dicibirkannya tadi. Ada? Ini siapa ni? Kera, monyet, bukan manusia. Bukan manusia, tapi cermin aja. Tuh lihat. Dimakannya setengah, orang kasih makanan. Dimakannya setengah dan disimpannya di lehernya yang setengah lagi. Kerana tamaknya sebab takut akan diambil orang lain. Kasih makanan. Makanan itu dengan cepat. Yang penting suap dulu. Masuk dulu. Mana yang boleh telan-telan, yang boleh telan simpan sampai gelembung dingin. Pasal apa? Takut orang lain ambil. Ini perangai siapa? Ya. Orang yang hati-hati saya baca aja. Kalau dia telah tua dalam pautan, diikat orang sampai ke tua, kerana tidak ada pekerjaan lain, bulunya sendiri dicabutnya sampai tinggal kulitnya licin. Kalau burung itu masih diam, dia berjalan berkelompok-kelompok. Kerjanya mencari makanan. Walaupun dengan merosakkan tanaman yang ditanam orang dengan susah payah, seperti jagung, ubi dan lain-lain, semua dirosakkan. Setelah hasilnya dilicin tandaskan, maka setelah dia pergi hanya meninggalkan kerusakan belaka. Betul? Punya macam tu tak? Di Pariaman, Sumatera Barat, bukan sebelah Pesotan, itu Pariaman lain. Di Pariaman tempat Sumatera Barat, dipelihara orang beruk dan diajar mengajak pelampung. Orang lebih suka memelihara burung betina sebab tidak segarang burung jantan. Tetapi burung betina ni pun macam-macam pula perangai, pun cemburu. Saya baru tahu monyet pun ada yang cemburu. Burung betina ni walaupun tak ganas macam jantan, tapi dia cemburu. Kenapa? Kata berusaha. Kalau ada orang perempuan yang mendekat kepada orang laki-laki yang memeliharanya, dia pun marah dan mau menggigit sebab dipandangnya yang pelihara itu adalah laki dia. Faham tak? Faham? Monyet ni, monyet betina cemburu. Tuan dia lagi, kalau perempuan datang dekat-dekat, dia marah, gigit. Pasal apa? Dia ingat lagi dia. Tak tahu lagi, ini monyet dalam kata bukan orang lain. Tapi walaupun itu ada juga yang bukan lagi dia pun dia cemburu tak masalah. Itu juga orang macam itu. Oleh sebab itu, jika penduduk di tepi pantai Bani Israel, kalau mereka disumpah dengan badan yang penuh bulu jadi beruk, itu dah memang satu kehinaan. Tetapi akan lebih hina lagi kalau badan masih tetap badan manusia, tetapi perangai ditukar menjadi perangai buruk. Sebab kalau orang melihat seekor buruk sedang mencibir-cibirkan orang lalu lintas, tidaklah mungkin sangat kalau orang berkata kepadanya, "Hei buruk." Tetapi kalau manusia yang berperangai seperti perangai buruk lalu dimaki orang dengan kata, "Hei buruk," barulah bernama itu sebagai satu itu kata-kata Profesor Hamka menjadi peringatan kepada kita. Kisah Bani Israel kerana tamak, cerita tamak, rakus masuk satu negeri, Allah dah izinkan kerana kerakusan pun kepada Tuhan. Satu masa hari Sabtu dilarang oleh Tuhan ikan sebab rakusnya, tak kisah diazab oleh Allah. Walaupun selalu diberikan peringatan oleh orang-orang yang insaf dan tidak mahu menerima balasan azab daripada Allah. Mudah-mudahan Allah melihara kita. Mudah-mudahan penyakit seperti ini tak mengikat pada diri kita. Sebab cerita 3 golongan dalam Bani Israel ini alam nyata, alam manusia di atas muka. Alam rohani kita pun ada 3 bahagian. Alam rohani ada satu bahagian
itu kerjanya suka kepada mereka yang sempurna, yang menguntungkan. Macam kisah Bani Israil itu yang golongan yang nampak ikan, dia buta mata, hilang pikirannya, hilang kesedaran. Satu bahagian dalam alam rohani kita ini punya kecenderungan kepada ini. Mana yang dia rasa sempurna, yang dia tak, walaupun salah dia tak juga. Itu namanya nafsu. Nafsu dicenderung pada benda yang sempurna. Sedap-sedap, enak-enak. Tetapi dalam alam rohani juga ada yang namanya hati. Hati ini berupa perasaan, emosi, ya kan? Kalau begitu, hati juga kalau sedih. Dan hati ini dia berbolak-balik, kan? Sekejap baik, sekejap tidak, ya kan? Kalau tak betul-betul dia akan cenderung pada nafsu. Dan kerana dia bolak-balik tak tentang hati kita ni dengan segala emosi, perasaan, kadang-kadang dia penat. Sudah, itu perasaan dalam hati sudah, malas tak layan dah, penat dah, ucap tu hati kita, ya kan? Hati kita. Padahal kalau dia bagus, seluruh diri itu bagus. Tapi sebab itu Nabi berdoa, ya Muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tapi qalbi yang ada di, tetapkan hati aku pada agama yang selain. Sekejap semangat, sekejap tidak, sekejap nak, sekejap tak nak, sekejap baik, sekejap tak baik. Padahal nafsu tadi lah, kuatkan mana yang seronok, mana yang best, yang dia tak. Itu nafsu. Satu lagi dalam alam rohani kita, itu yang namanya iman. Cahaya Allah berikan. Iman ini yang selalu mengingatkan nafsu, yang kamu tak boleh, yang kamu tadinya akan bawa celaka, yang itu yang kamu akan meleleh, nak buat juga, itu akan datangkan keberkatan Allah. Iman itu yang selalu membisikkan kesedaran. Kalau orang yang bukan Islam, dalam bahasa psikologi dia kata itu subconsciousness, subconscious, ya, conscious, kesedaran dan kehisapan diri. Jadi kalau orang beriman, itu cari iman. Ada malaikat yang membisikkan kebaikan, keimanan kita kepada Allah, keyakinan kita bahawa segala yang kita buat itu akan dihidupi Tuhan. Hati boleh sepatutnya mainkan peranan menjadi rajin kepada seluruh pribadi kita untuk melakukan kebaikan. Tetapi hati ini kalau tidak diberikan kekuatan, dia bukan jadi rajin, dia akan jadi hamba kepada nafsu. Kita ada qalb, hati, ya. Kita ada nafsu. Nabi pun kata nafsu. Qalb. Hati itu rajin. Hati itu rajin. Yang memerintah termasuk nafsu sepatutnya ikut. Tapi kalau tak hati-hati, nafsu ini yang akan memperhambakan hati. Bila hati menjadi hamba untuk kepada nafsu, seluruh anggota badan yang lain akan ikut, sebab hati itu rajin. Sebab itu penting tuan-tuan, satu bahagian yang namanya apa? Iman. Hati ini benar. Kalau tuan-tuan merenung diri sendiri, ya, kadang-kadang hati kita pernah dengan bisikan iman. Ya, iman ingatkan tu jangan buat dosa, kewajipan mesti laksanakan, ini wajib. Itu iman yang cakap. Hati kita kadang-kadang pernah. Tapi kat situlah harus kita didik supaya hati ini jangan sampai kalah dengan keinginan nafsu. Malah jangan setakat dengan ikut nafsu. Jangan malah buncang, jangan putus asa dengan nafsu. Jangan jadi macam golongan Bani Israil tadi. Tak sudahlah, tak buat apa dengan masalah. Sebab kalau dibiarkan
buat apa dia tak, nanti akhirnya yang kena siapa? Seluruhnya. Sebab itu iman itu penting. Didik hati kita supaya mendengar nasihat-nasihat iman. Iman ini perlu disuburkan supaya suaranya tidak mudah, supaya suaranya tidak hilang, supaya suaranya akan senantiasa berbisik pada hati untuk mengawal nafsu dan jangan membiarkan nafsu. Ini alat hati. Syukur kepada Allah sebab kita mendapati. Syukur kepada Allah. Walaupun kadang-kadang iman itu naik, asal kadang-kadang iman itu surut, lemah. Itu fitrah kita sebagai manusia. Tapi jangan dibiarkan malam terus, sebab ini diperlukan oleh hati. Kalau tidak, hati akan menjadi raja yang tidak berfungsi. Nama saja hati menjadi raja, tetapi sebenarnya tunduk menjadi hamba kepada nafsu. Betul? Ini adalah rohani. Ini bukan tafsir ayat tadi ya. Ini bukan tafsirnya. Tafsir kita dah baca misalnya Bani Israil, hari Sabtu, tangkap ikan, diasal oleh Allah. Bukan jadi gera, sama ada gera betul-betul ke ataupun perangainya. Tapi ini ialah renungan hati kita, renungan rohani kita. Kalau kita mengambil pengajarannya, ini bukan tafsirnya, ini tambahan renungan kita. Ya kan? Mudah-mudahan Allah kayakan hati kita, rohani kita dengan disuburkan keimanan yang ada, sehingga akhirnya seperti mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima jitu bihi. Tidak beriman seorang daripada kamu sehinggalah hawa nafsunya tunduk kepada ajaran yang agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengajarkan iman sampailah nafsu itu tunduk kepada apa yang diajarkan oleh Nabi. Barulah kita sebagai benar-benar beriman kepada Allah. Ya, wallahu a'lam. Jadi alhamdulillah insyaallah di hadapan kita akan bertemu dan pada waktu yang sama menyambung kisah dan cerita seperti yang ada di kitab Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita baca surah Al-A'raf, setakat ini habis kisah-kisah yang ada. Awal surah Al-A'raf baru mulai kita baca macam-macam nabi, macam-macam kaum, sampai habis ini habislah kisah yang ada dalam surah Al-A'raf. InsyaAllah dengan izin Allah di hadapan kita pindah ke surah yang lain, kita mencari cerita yang menjadi iktibar kepada kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja, kita tutup seperti biasa dengan baca tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.